Nado yasuni tangka non arjiding dilo 17 September na lelo tenali tumlong ponikpo mate long dun ikpo la oro no doi long amen kido ana bang fiat tumbang ke lapen labang so tangka long le aprang aprang na litum eson soni asai ki klem nang ji kinang sot lang kupi asai si ki klem nang lang mala bang ke non ang ton penalam la so video lo na litum panan tan pechini ponikpo nalitum la so YouTube channel la long jong si nang ka homri milang pultiga chingon penalitum subscribe ikon la pen video nalitum share ponikon ang non ko PPSI si ke claim ning jima la so puthag klada kalam la so video long le lang pon lo nang tang non pathiek pen chethan polonang uronadoi 3.0 scheme atangka non 17 ni labang ke release ponik pula release le aprang aprang mate long le aprang aprang nali tum ko PSN si claim nang lang mala so puthag non detail salam ni nali tum panang than pechini ponik po nali tum la so video labang ke kicheng pen kijut an lang ponikon Lapen ladak nali tum thek longji. It is here by inform to all beneficiary under Urunadoi 3.0 scheme that the next installment is financial assistance shall be released on 17 September 2025. Mate non ke bangji labang sochi close 17 September 2025 labang ke la Urunadoi asuni la amen ke doana bang fiatum labang ke tangka bang ke long pon ikpo. Lapen labang so tangka long le aprang aprang nali tum dak ke claim nang lang asai bang ke doik lang kopi asai lo pulutang ten nali tum dak thek ponongji. Nini ni tom aprang na litum la urunadoi aki minon abanon alang litum apa isi later na pili la penola sod gas ka apply ji a forms tami alang litum rong wang si alang litum fill up poniglo la se aki minon abanon non la prang so atangka long le aprang na litum la account abang chokle ma chokche ma la tanalitum ke check neng ji kenang sotlo la pen EKYC dokok ma mate transaction doma vema lahai tanali tum batai si bank long dampen labang so details labang kenali tum verified amigon lapen kinam ta hot penaan nason Urunadoi beneficiary icon long stami sika si tangka government hin penang tabik lo la sika si tangka kilong dun de an natum pulotang te nalitum pravjen ben bank long dampen nalitum details labang ke nalitum account book chokma chok limle mala bangke EKYC tong duma ve mala bangke nang litum kecelang dam nengji kenang sotlo la pela sotlo beneficiary are request to ensure that the bank account provided is active and operational mate nalitum no la Urunadoi long ki pipon a bank account la bangke active duma ve ma la nalitum ke check dam neng jikinang sotlo la pen number 2 long the account number and IFSC code have been correctly entered in the record mate nalitum la Urunadoi asonia la nalitum la kipidun bank account la pen IFSC code chok lima chok chema la nalitum ke check dam neng jikinang sotlo la pen number 3 la sotlo any changes in the bank account are probably updated through the prescribed process la sinalitum bengalong dampen batai sinalitum lang dam pamenon check dam pamenon la pena ko son alam dak kitok to do failure to update or correct bank details within the specified time may result in non-receipt of the Urunadoi 3.0 payment. The government shall not be held responsible for any delay or loss of benefit arising due to incorrect and inactive bank account details. La pen la son lo jong si nalitum bank account details sai jong si update dam de pulote nalitum non pen jong si pachok dun limle pulotang te mo Urunadoi atangka le nalitum long le det pulotang te la bangke government ahin pen thang responsibility alang litum en pon pelo puta ladak bangke ke tokpon doiglo asi Urunadoi asuni along amen ke doa na bang fiatum labang kenali tum batai si beng long dampen nali tum account details chok lima chok chema lahai nali tum kecek ba kecelang neng ji labang kenang sotlo lapen chok lima tum labang ke dam dipin da chok lo lapen la ke chok che tum jong sa amen ko pipini Urunadoi asuni long pen amen chingbar be la account book long pen chingbar be bulte prabjin pen nali tum correction egon labang so update labang ke penangan district along bang pipono nili nang piklang ponik pola so update puthak stame lapen dotulang nalitum theklongji all beneficiary are therefore directed to the make
Immediate action to verify and correct their bank's account information that they have may receive benefit of the Oronado scheme in a timely manner. Asikado kavi la Oronado asoni along amen kido anabang pietum hanstami tuning riglo nalitum prabjin pen nalitum bank account labang ke nalitum la bank information Oronado asoni along benching bar bema labang nalitum bank along dampen ke check dam nangji labang ke kera sodlo. La seleson la Caprega district along update ki pipo na putar nili nalitum mana piklang ponto ikpo nalitum teglongji la la government of Assam office of the district commission Dima Hasao district Haflong development branch Dima Hasao district long bang kela bang so update pipo ni galo nalitum teglongji karbiang long bang non pini pipi ni nili information la bang long lela stami Dima Hasao district long bang pipo ni galo nalitum dak tek pon long ikpo that komantuar ni sila bang so alo bang publish pon ikma la pen lagi tok pondo to the lead district manager Dima Hasao district la pen subject bank to remain open for Oronado registration lapen sar da application la teng la bangta information pipon iglo kado kavela benga sorapan nalitum da teglongji with reference to the subject stated about you are requested to ensure that all banks where Oronado account correction are going on are to remain open 13 and 14 September so that beneficiary may contact bank branch regarding the same and get the required details of that. This is required for ensuring smooth facility of Oronado DBT. Kasi alang litum dak paklang polo pinia dead labang ke dead 13 lo lapen 13 la ke second Saturday kapre dim labang ke benge bon inkir check tahay lapen 14 labang ke Sunday ari lo stami Dima Hasao district lang bang ke la pini Saturday lapen pinap Sunday la nini stami beng bang ing pupon ikpo kopia thesia lang litum kang pupon ikma labang ke la Oronado account correction apansi alang litum ingpu pon iglo athema non apor abipin lo 17er nilote Oronado atangka labang ke government hin pen release pon ikpo la so puthaksi Dima Hasao district long bangke la 13 pen 14er nistame beng bangke ingpu pon ang konglo la pen beng kangpu ye the la bangke la son lo alang litum la bank account kumane correction ji lahai aputhaksi la bang la nini bangke pini pen apla bangke bank bangke ingpu pon iglo jolalo las sinali tum dak teglongsi labang so order ke pipon labang ke district commissioner mre disia hin pen Dima Hasao district Haflong lo nali tum da screen along tek pon long sila si karbiang long labang ke update ba PAP pon pelang stami PP stami nali tum advance when claim dam bom simelo laya sai bangke pini labang ke bon check thai mine karbiang long lapen west karbiang long stami Dima Hasao district long labang ke pini stami bank bang ingpu pon po lapen penabla Sunday stami bank ke ingpu pon po asinali tum la Monday ni stami apor doiglang la se batai sinali tum bank along homri damigo lapen hai update matel hai process banali tum claim damigo lang damigo tangli tum la bank account chok lima chok chema la bangke kasi pini la short information mate short update na ki wan pi la bangke la anchol la video nali tum la mi send plus share pon igon lapen liking cp igon kasi Dumi thak me kadu kavi Carbitish 2.0 YouTube channel long kilangara doar fans tami nilin pen cardom.